Peb los ua Ua ncuav tau lom zem tiag tiag. Lawv xav tias ua tau ua nyiaj. Yog tsis tau ces ntshis. Khwv tiag, tus puab los puab, tus thaij los thaij li os. Zoo nkauj no leej twg los noj tau leej twg nco tib ntsis. Nplog lub dab mus tsa lawm qhov twg mas? Muab cov nplooj tshem ua loo qhauv. Tshuav ib qho. Theej lub phiab no yuav mus rau txuv lawm. Nyuaj, zoo nkauj. Pab npawv thiab na, tsis lub no na. Pab npawv na, tsis leej twg nyiam mas yog. Rov qab los lom zem li puas tas yom. Txiv neej twg nyiam, txiv neej twg nyiam yog tuaj tuaj xwb ne. Lawv ntse, tsis kam tuav. Tus nqa mus cia Kuv thiaj li nqis kiag sab nrad tiag. Tom ci ncuav na. Qaib qus koj tsis xav se koj zov laib. Es koj muab rau lov lawm ntag. Es koj tsis nco los koj me ntsuj nco tshaj plaws. Ua dej ces me ntsuj ces kuv ces thiaj tias ub tiag pom thiab na. Zoo ho. Ub tiag tso ntawd ub thiaj pom. Hais yuam kev rhuav tias muab tso ntawd ub thiaj pom thiab. No li tiag, tsis muaj ib lub dab tsaj khwb na yom.